Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi sahabat bro. Ini sekarang saya ada di Kuari, mau latri di jalan CPO, tapi nunggu unitnya belum datang sih. Sambil nunggu unitnya datang, truknya tuh kita lihat operator EXA ya, ngumpulin batu-batunya ya. Gonjreng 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 gonjreng. Kelihatannya sih enak ya, tapi kalau nyoba sendiri tuh agak susah itu. Mungkin ya kurang terbiasa kayaknya ya, harus selalu dibiasakan sih. Ini batunya kalau dibandingin sama split sama batu koral tuh, ini kayaknya kelas yang nomor 3 kayaknya. Iya, nomor 3. Agak kemerah-merahan sih. Mantul. Oh. Nah, itu bosnya, itu bos saya.
Dina 130 HT. Asap, bau nih, ada bau.